Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Putri Salasati. Saya Evianti Syahdiah. Saya Sela Samrotisada. Kami mahasiswi Pendidikan Islam Anak Usia Dini, Fakultas Ilmu Tarbiyah dan Keguruan UIN Syarif Hidayatullah Jakarta. Kami akan melakukan sebuah percobaan, di mana percobaan ini kami namai sebagai hujan buatan. Ya. Baik, alat yang pertama kami gunakan, yang pertama itu ada baskom, lalu yang kedua itu ada piring beling, ketiga itu ada air panas, lalu yang keempat itu ada es batu. Baik, untuk langkah yang pertama, masukkan air panas ke dalam baskom. Kemudian yang kedua, letakkan piring di atas baskom. Lalu letakkan es batu di atas piring beling tersebut. Kemudian kita tunggu 1 menit. Baik, setelah sekitar 1 menit, kita coba lihat di bawah piring tersebut, maka akan terjadi tetesan air yang kita sebut sebagai hujan buatan. Dari percobaan kali ini dapat kami simpulkan bahwa air hujan terjadi karena penguapan air panas di dalam baskom sehingga air menguap dan menimbulkan hujan buatan. Sekian percobaan kali ini. Wassalamualaikum Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.